Anya ti plano yu itatanalpasan ti kalay sayo, Ivy, Michael. Agawit kami kini Ivy balay, mama. Dalata kada kayo dayta. Karbangam dayta ta asawa mo ti anak mi. Agyaman nak tamaawatan da kami, mama. Kat, pag naidan yung nga rod, balay yu, Michael? Wan, mama. O sige, ada kayo dayta. Sinaga na akong ti kastoy ang mapasamak, iso ang maawatak. Talaga kasta ti anak a babae. Yawid ti asawa na iti balayda. Di ka egdanag, mama. Kanayon da kayon to asarungkaran diti balay. Okay, namnamaag da ita. Sapay la kumangarod, tagnanayon ti kinaragsak yo adwa. Bindisyonan ti apo ti panagdenayo akas agasawa. Agyaman kami, mama. Nagkasarda na dagos. At sanda pa'y unay nga gamam mo. Nasaysayaten ti kasdya, itama nga numailaw anda, tatang. Una, ang sanda pa'y nagamam mo na imbag. Makabulan sa lang nga nagnobyo da. Ay, narigat ti kasdya ay. Kas dalagap apura nagkasar. Tatang, Apay, amudan ay ati ugali ti tunggal maysa. madlaw matkit diya na singpat ni Michael, tatang. Agpada da profesional. Patsyak nga kalaan da. Tanawada ti panagpampanunot da. Ay sos, di mo sawan ti kasta. Tauray sika. Saan mo pa'y hunay nga amaw jay manugang mau? Naala, italag tayon iti Diyos ti amin, tatang. Ikararag tayo laangan. Asapay la kuma, tagbalin anaragsak ti panagdan na dagiti apo ko yun. Nakadasaran ni Mama Michael. Mangantayon. Wan, papa. Ningay Ivy. Rimwari na. Masapa ka no asumrag iti opisina da ita. Tado ti aramiden na. Nangan ka din, papa? Saan pa ay? Manganto ka no ni Jerwar. O sige. Mangan tayo nga rodan, papa. Apay anarabyan kasi mangpat. Kat nagsapa ka arimwar. Ado tinaramid ko di opisina. Kastalatan na ka na yun. Basta agsaw ka. Trabaho. Opisina. Kat, anya nga roti kayat mo nga isungbat ko. Di nak pa yun may saganaan iti kawas ko apag sukatak no kasdya sumangpwetak. Di nak may dasaran iti agsapa. Tanagsapa kamot arumrumwar. Natural! Mangup opisina ti asawam. Saan ka housewife? Ket, tumangsit kan? Ibagbagak lang ti pasad ko kas asawam. Oy, di naksungbatan iti kasta. Asino kang agsaw iti kasta kanya ka? Asawa ka lang, Ivy. Di mo lang langan ti pasad ko iti biyag mo, Michael! Talaga met adi ka paatiwan niya. Jack lang pagaro pa kasta ti ugalim. Nagngatugayam ti pride mo. Kasano? Nagsakit ti pa nagsasaom. Di mo pa'y panunutan mo't no masakitanak wano saan? Awan panawon ko amakiapakan ka. Di ta ka manlangan. Adapay kanya! Tasaan na ka narwa mamakiap-apa, Michael! Umayak man, Mama. Oh, Ivy anak, sumrak ka. Agyaman nak, Mama. Kumusta ka, anak? Kastoy, mayat latamat, Mama. Oh, natamnay ti sungbat mo, iha. Jak amo, Mama. Jak amo ti isungbat ko. Iha, ada ka di parikot, iti panagdanayo ka ni Michael? Jak laing pagarupa kas di gayam ti ugali ni Michael, Mama. Ugali na nga? Jak kuman rebeng nga ibaga dahito eh. Tabiag mi nga agasawa dahito Mama. Ngam, awan sa bali apang yupa nakiti parikot ko. Anya dayta? Ibagam, barang makatulong ak. Grabe ti kinangato ti pride ni Michael, Mama. Anya? No kasta, agap-apa kayo?
Talo aldawon asan kami nga agsarsarita, mama. Anya, imbag ano sa nakakabkabilan? Saan mat kiti, mama? Amo na mat amadaksan no aramidem na dayta. Oh, grabe ti kina-high pride na, mama. Ornusan niyo ano, anya ti saan niyo apagkinkin na awatan, anak ko. Kano kasapulan asikat ang pakumbaba? Saan, mama? Jack pulos maaramid dayta. No aramidok dayta. Dumakkel ti ulo na. Isu ati rumbang amangay ayo kanyak. Di urag sina kami. No saan nga agbaliw, mama? Anya. Pagsaritaan nyo anay imbag ti saan nyo pagkinkinawatan ka ni Ivy, Michael. Nagdarasudosak, papa. Nagkasar kami adagos ka ni Ivy. Jack ninam na maalabanan nakti asawak. Natangsit gayam. Iho. Ti kayat na. Siyak ti agkurno kan ko na. Di urawan mo ta. Pag anok kumangay. Ibabakit din ti pride ko. Anak ko, saan na pa kay babaan ti pride taramidem? Tada kayo umitlado at agsarita. Da kayo lang ti makamu iti saan nyo pagkinkinawatan. Jack tumaaramin dayta, papa. Amin ang nagbalin a girlfriend ko. Isula ang tikas jay. Malala. Agyanak ititing nga. Sukunam ni Ivy balay da. Iso ti pimanaw, papa. Apay ko masukunat. Nudi na kaya ti agawid di saan lang. Anya nga ita. Mamati ka iti kanayon kung maibagakan ka ide, Ivy. No nagamam mo kayo kumapay na imbag itinubyo sa kay nagkasar. Awan ti problemam ita. Lolo, Nagkasar kayon. Sana basta-basta ti panagsinayaw. Kas iti kanayon kung maibagakan ka ide. Saan nakaslain na po iti panangasawa. Ano na po daw? Kat mabalin mo ayula. wen nga rod, lolo. Anya ngay kita daditan. Tiaramidam ita. Kat awawa tumlatan di asawam. Noon da di na magustuhan. Di ka nagtagtagar eh. Tapno sana marubruban ti pungtot na. Ay, sana mabalin ajak ilaban ti karbangak, lolo. Nang runan no kam malidag iti bagbagana. Alangan nga guli makaklatan. Sana gaputa lalaki, kat ung tan naklatan nga asawa na. Laglagi pa na agpada kami adi-adal. Agpada kami agtrab-trabaho, lolo. Nanya ti amo na, amukmat. Anya nga ron itati plana om. Dituyak pa ilaang agnaad, lolo. Awan ganas kung agawid, ije balay. Ay, nangato ti pride anak mo. Wan tatang. Kanayon na nga ibagaan ni Michael tinangato ti pride na. Nga pati iso. Agpada da iti asawa na. Makitam. Ihusto ti imbagag iday. Nagapuradan tumat nga nagkasar. Nga uray sanda pa'y unay nga amaw ti tunggal maysa. Wan nga rod Uray ko man no addag pakumbaba kadakwada. Nga awan mat. Awagam niya balayan mo. Kasaritam. Ay wanan niya. Agtinulong kayaw amang urnos iti susik dagiti agasawa. Tanay. Kakaskasar na pa lang magap-apadan. Nangato ti pride ti anak ko. Isu ajak kayat nga ayunan abalayan. Uray ti anak ko abalayan. Amok mat ti ugali na. Agpadada ka ni Michael anangato ti pride na. Unay lakid din dagiti anak ta. Unay lakid din dagiti anak ta abalayan. Ngamda ito iti may pasigurado ken ka abalayan. Ay ayatan ti anak ko ti anak mo. Uray ni Ivy. Amok analaos ti panagayat na ka ni Michael nga anak mo. Isu na lang tajay pride da ti manggabgabor iti panaginayat da.
Anya nga ta tinasaya at nga ramiden ta, abalayan. Di ta agsardaya mangbagbaga kadakwada abalayan. Kan giddanan ta iti kararag. Wan, abalayan. Nagsubliak diti balay. Ngam sana kaya tasawan day ta, nga agkurnuak kan Michael. Wen, tamok mo't adi mo maaramid na ita. Jack lang amin kaya ta ma-stress ni mama. Iso ang nagsubliak dito eh. Uray siyak mo't ipagpagapok lang ka ni Papa. Ngam no saan ka ngagbaliw? Saan ta ngagkapya? Sikatag baliw. Baliwam ti kinangato ti pride mo. Sikatin na nga to ti pride na. Sana siya. Aklunam nga minan. Duwata, Michael. Duwata. Ivy, saan ka kadi asumrag iti trabaho mita? Maditibagbagik, Papa. Agpa-check up ka, iha. Saanan? Banog ko la siguro na ito iti trabahok. Kan pangaasiyo. Diyo ko maibagbagakan ni mama ang masakitak. Ta sigurado nga agdanag day chay. Sige. Vitamins ka nga ron. Tapno pumigsa ti resistansya. Addan ni Ivy. Awan trabaho na ita. Ngam Rimor. Naggapon na nga ta. Di na pa'y ibaga no sa dino ti papapanan na. Hangam. Pagan anok tagdamag. No di na ibaga di saan laeng. Di nakto pa ikabkabilangan nga asawa na. Tasaan pa'y ngagpakaada kanyak no da papapanan na. Inala na tipungan na. Mapan siguro agid na iti salas. Talaga na nga to ti pride na. Hanggang di inak to mauray ang mga ayaw kan kwa na. Pulos mo't Awanan pakibiyangan ni Michael kanyak. Di na pa'y damagan no nagkapwak. Talaga sigurong awanan ti paset ko iti biyag na. Ivy, papa dito iso pati nagiddaam. Iha. In kay Jay Silidyo Dagaangan na kijay, Papa. Adamot electric fan. Napudot latta, Papa. Kay-kayat kundi ti salas. Apay, nagapa kayo manan ka ni Michael? Saan? Sige nga Rod. Panawan kan dito'y salas, iha. Aginana ka nga Rod. Adda siguron sa baling ay ayatan na. Iso adin akong pagan ano ni Michael. Siguro, adda babae na. Makaam mo na itibiyag na. Saan aga po ta babae ak? Katsyak ti umunang agpakumbabakan ko na. Malas na. Tasyak ti nagbalin nga asawa na. Mawawak matan. Inak man pa'y uminom. Maulawak. Agrikos ti pa nagkitak. Ivy! Apa yan? Anyat mapaspasamakin ka, iha. Maulawak. Papa, agrikos ti pa nagkitak. Anya? Anyat ko na ti doktor kan ka anak ko. Kumusta ti check up mo? Oh, apa niyagsangit ka? Ada ka ti problema? Awan, Mama. Ay-ayak lang amin ti pagkik. Ngamati kay madanagan. Awan tinadagsa na sakit ko, Mama. Aginan ka payla ang anak. Di ka payla trabaho. Uwan, Mama. Dito yak pailangan naan. Awagan yun ni Michael. Kat ibagayo ti kadak di ti balay.
Sinarong ka ramon ni Ivy, ije balay katugangam. Saan, Papa? Di nakmat-text na mapanay, Kumusta mo ta? Amom ti kasasaad na. Tasawam to jay. Ipagamit la siguro ni Mama no ada problema, Papa. Isuat yung muna nga ag-text. Apay asyak ngay. Mangan kan, iha. Jack mabisin, mama. Jack mangan. Manon nga aldaw akasta ka. Mangan ka atap na pumigsa ka, anak ko. Mangayap kayo man iti kadwa kamapan iti doktor. Mama, Apay ang mga yabak pa'y laeng. Siyak ngaya kaduam. Jack kayat. Basta mangayap kayo iti sabali amang kuyog kanya. Ha? Apay kasta ka. Makadlaw ako na. Naminadon adaras adinak kayat akakuyog. Nukas dyan agpa-doktor ka. Apay, ibain nakakakuyog, Ivy. Sana ka din anapatagkan ka. Uray bakit akon? Kabalan kalata ako yugan iti sa dino man napapanam. Siyak ti rubba nga kaduam. Saan kat ano dila kong purmidita na tao? Sana ka di apatpatgan? Patpatkan kayo unay. Mama, isungar aramitet ni Kastoy. Ha? Anya di kayat mo asawan? Pagkawanandak ko ma, no nagilimadak ka na kayo. Ada na dagsa na sakit ko. Kat sana na maagasan pa. Anya? Ivy, nagkutong kamatan. Imbag man, tanaka umay ka. Ivy, apay adi mo yung bagbagati ka sa saad mo. At dagayam na dagsa na sakit mo. Ang apay adi mo yung bagbaga kanya. Di ka mat ngamin. Agdamdamag. Pakawanan na ko, Ivy. Kunakla nung gagangay latit sakit mo amarikrik nam. Ang grabe mat gaya man ti sasadem. Uwen. Saanan ang maagasan pa iti sakit ko. Di mo lam mo no kas ano ti panagayat ko kan ka. Ay-ayatan ka unay. Ay-ayatan ka man. Michael. Noam mo man ako matiriknak. Kailiw kong tinaimot nga arakot mo. Pakawanan na. Nagpaiturayak iti kinangato ti pride ko. Amom ngay nayat kay tinapod no, Ivy. Kasta agmatkan ka, Michael. Sika lang tinayat ko. Sorry, mat. Kapoy ti kinatangsit ko, hindi ka labas. Ivy, please. Magpaimbag ka. Diyan kaya mapukaw kay tibiyag ko. Ikarikatak, Michael. Ita, tanagkapiyatan. Ikarikatak nagpapiksa. Para kan ka. Ay-ayatan ka, Ivy. Nakasagada ka mang sulnit. Iti ado nagkuranga ka ka. Agyaman di nagngarot pampanawan ha. Dito'y ka lang abay ko. Uwan, ikarik, Ivy. Ay-ayatan ka. Kat, sorry iti amin. Anaramit ko. Sorry, Matt Michael. I love you more. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo, biyag, ti tao. Please like, share, and subscribe. Thank you.